Apa, Dai? Inggih Gusti Patih, titiang siaga, siaga kaka. Oh, yata ni mangkana lho. Rumaris, rumaris, rumaris. Inggih, durus, durus. Inggih, titiang. Kena kewingking penganik. Inggih, titiang, titiang. Duri, cing ngoyong, duri. Titiang nyarengin Ratu Sulang. Maaf. Mék sampun parabda ning ancak-ancak. Wana pasireng. Jak sing masa, jak bokat dini diacak saji pada pisiring. Aduh, bencel. Aja dicari. Jak sampun ngendih niki. Wana tenya. Inggih, cek bumbung aéng sajan, aéng sajan. Seken, seken. Seken ya? Supé lu. Supé, supé, supé. Yes. Héi! Ayo, ayo. Menawi ida kita, ya ada anték-anték Wanaru prasama. Oh, cai makejang anték-antékné Wanaru. Nanging, ora ngene kena satur ilang pira patih sing musik daya mang. Oh, né jani dingeh pirang né. Apa né orang jadi dak patih siung resi? Yén kita tuku barang mengene. Wah, layah nét, pait layah nét. Kelempeng lantak. Waduh. Matur kamu mawisésa. Nanging, areni Patih Siung Wesi tatan mundur setapak. Inggih patut. Cek sing kal mundur. Sing kal mundur. Pang. Lekah jadi kéné kan sing mundur. Sing mundur. Pang sing bena. Inggih patut. Nglawan nak sing tawang, mau cai ditu. Takonen. Inggih titiang ngojar. Cai rainé I Siung Wesi. Oh. Né gelah teka mai mula kal mabéla pati lah. Nglawan jagat raja. Gelah. Oh. Men nyén-nyén adan nyainé. Nah, sira, sira wastan ida mangkin. Sing ada lén né Buta Geni astadané. Buta Geni? Ayo patut. Eh? Bunyi, mai, coba, kok. Siaga, siaga, Nyai, siaga né. Durus, durus. Eh? Kita tan surut-surut nglarang aji ugig. Cai sing suud-suud ngaiwuk jagaté. Kanan jagat Kediri, anték-anték I Menaru kuwi. Wah. Yatna, yatna kediri. Hah? Jago, Cai.